I think we all would be getting an option for recording. Okay, fine. Okay, so good morning everyone and welcome back in today's class. Okay, and today we are on the fourth day of our class and we are going to be discuss a little more about the service now. Okay, today's class or today's session will be mainly on the part of service now capability. If I take example, let's take a normal example. You purchase a new phone. What you can do with that phone? What you can perform with that phone? Anyone has any option? Any answer on that? Sorry, Adil, can you come again? Okay, so my question is that you purchase a new phone. Okay, what you can do with that phone? What you can achieve with that phone? Uh, Anything, make calls. Correct? Or, Browse Chat, the or internet. internet? Okay, chats, yeah. chat. Click Okay, photos. photo, video, photo, install, Used to custom. store documents and all. Correct, correct. So in the same manner, service now have a lot of capabilities. Okay, and to understand that capabilities, what we have to do, we have to be see that what are the different criteria for that capabilities. Like if I say, okay, I have a calculator. What that calculator do for me? Addition, deletion, subtraction, minus, all can do. Number one point, definitely. If it is a scientific, then it can help me in the trigonometry as well. Sine, cos, theta, all the things will be there. But this says, sir, if you want to use the trigonometry, you have to be click on this button, only then the trigonometry function will work. If you want to use the normal one, click on this button, then the normal calculator will work. Okay, so now we are coming on the point here on the ServiceNow capability part. Okay, what I'll do, let me extend, enlarge this image. Okay, again, this image you can get very easily on the what I can say internet, and maybe some new enhancements also there. It is little older one. So what ServiceNow did, ServiceNow bifurcate their capabilities in 3 to 4 major sections. Okay, number one, this says the platform interfaces, means by which mean you can interact or you can use ServiceNow. Okay, like if I take example, you want to order something from a website or something from online. So either you can send an email to that company, you can go to their portal, you can call to their customer care, you can chat them. Okay, so these are the interfaces. Number one is a conversation, chat, which we do. Okay, let's take example here. Let me open this. Okay. In the meantime, it's open. Let me click here. It take time. Let me go back here. Okay, so you can chat with the particular tool. You're not have a you did not log in till now, but still you can chat and you can take your queries as well, right? That is the first part. Second part, mobile, is basically your apps. WhatsApp, Gmail, Outlook, all these are the apps. You can use WhatsApp on the web as well, and you can use the WhatsApp on the app as well. Service portal, as we all know that it is a place where you go and put an order. So Amazon website is a service portal for me because I can request something, right? So now if you go here, there's a chat option come, right? Correct, this one. So these things, if the chat option will be there. Okay, then I come to the workspace. Basically, workspaces are not for the end users or the customers or the consumers.
This is mainly for the agents who are working on the record. I'll show you that there's a two workspace are available. One is the agent workspace and another one is basically for the other purpose. But agent workspace is basically used into the CSM part. Okay. Then the web service. I want to connect I want to not connect, I want to integrate my ServiceNow with Ronald mobile phone. I want to integrate ServiceNow with the Teams. I want to integrate ServiceNow with the Slack. I want to integrate ServiceNow with the WhatsApp. So these things can be taken care in the web services part. And last one is basically called the notification. Means you can send email, you can receive emails as well from ServiceNow and to ServiceNow as well. So these are the 5 or 6 interfaces which can be utilized to interact with the customer and to use the ServiceNow. That is the number one part. I'm skipping this part, I'll come little later. Now I come to this thing. Let me this thing and go little. Okay, now. Okay. Now the thing is that every product which you buy, either it is a mobile phone, it is a refrigerator, it is a TV, AC, anything, that product company has something put on that product by their own as well. In ServiceNow, they called as a Now platform. Means these things has been developed, researched by ServiceNow and put into the tool as well. Like if you purchase a new phone, there's a few app which already pre-installed. Like I bought a Samsung phone. There's a 3 or 4 Samsung apps are there. You use, good. You don't want to use, don't good. But you cannot delete them. You cannot delete them. So these are the Now platform. And under that, they have a 6 category. Workflow and integration. Means when, okay, many of us already in the IT industry, and we know that there's a concept called the change management. In the change management, it is very well said that if you click on the request button, request will go for the approval. How that approval has been triggered, where that group has been mapped. This has been mapped in this particular platform, and that is called the flow designer. This is one of the major topic for us to be discussed on the coming days, flow designer part. Machine learning and AI. You want to build your reports on the 30,000-40,000 records. You can use the PA part, performance analysts are there. You can see here. You want to use some NLPs. You want to use some AI part reporting. You can do it in this particular area. Then come to the user experience. I send an email to ServiceNow. My laptop is not working. Now I have 2 options, or maybe let's take example. Surya is my service provider. Now Surya has a 2 options. Either Surya will ask one agent, boss, go and check this email and assign to the right team. Or what Surya can do, Surya can set up a rule in the background that if anyone send any email which contain the laptop not working, it should be assigned to the hardware team. That is called the advanced work assignment. On the basis of the skill, on the basis of the capability, these things will be working. So why it is called the user experience? Because user need a quick resolution. User don't know that how the things are working in the background, but I know that how the things will be working in the background. Reusable data model, which you can reuse again and again and again, nothing to be built up. So that includes CMDB. CSDM is actually very, very, very hot topic in the days in the market. Very interesting topic to be read. We have this also in our agenda, but not in the depth, but smaller one we'll discuss on that part. Then service catalog. Create as many catalog you want to create. Your service level management, SLM part. And then it comes to security and compliance. How you will make sure that your data is secure. How your authentication will be work here. How your compliance will be work here. These things come into the security and compliance. And at last, it's a admin and configuration part.
form changes, something, data replication, instant data replication, service portal designing, you can go in the configuration part. Update centers, these are come in this particular section. Okay, this is the second part. Now, if you see, there's a one line in between 1 and 2, industry solution. And that is the reason that ServiceNow is growing so fast nowadays. Now they're not worried about the common things. Now they're moving their focus to the specific industry. ServiceNow build up a product that is called the Telecom TNPM and TSM with the support of Vodafone and the British Telecom. They build up a new product so that their customer can use, who are in the telecom domain, they can use that part. For the financials also they have something. For the legal also they have something. For the, I guess, in the Rome release they have they introduced something for the hospitals as well. So this is a new area which ServiceNow is picking up. They said, I already captured the market. Now let me capture the industries as well. And to do that part, they're coming up the specific products for the specific industries. So if you're working for a telecom domain, you can ask, hey, why not we can use a ServiceNow telecom if I'm already using the ServiceNow? Okay, till this point, any doubt, any question, anyone? These are the quick wins for you during the time of the RFPs, number one, or you're doing for a consulting part. Then these things will be important for you to be understood, to be clarified. And these parameters you can utilize somewhere, some bit in the tool comparison as well, if required. Because in RFPs as well, we need to do the tool comparison. That time you can use that part. Okay, any question till this point? Then I'll go to the next one. That service portal example you given something. Can you explain again that one? Let me go here. You want to order something from Amazon. Okay. What do you want? You want your product on the Amazon website. Suppose you photos to us. And here you can see, here you can go and do the order. That's all. On the service portal, you can do the order. Sorry, Ronald, you cannot hear me? Yeah, to in between we lost your Yeah, voice. in between we lost you. Now we can hear you. Yeah. Okay. Sorry. Maybe I'm not sure that what's happening on the laptop part or maybe in the internet connection. Okay. So on the portal, what you can do, you can just place your order, number one part. You can search for the knowledge articles. I am facing email configuration on the Dell laptop because you purchased the laptop from the Amazon. So you can go from here as well. So this is the service portal. This is given by Amazon, and I can show you the, I'm not sure that my instance is working or not at point of time, but I'll show you the ServiceNow as well. Okay, it's in the hibernate mode. So I'll show you maybe in the next class, I'll show you that service portal as well. So you can design your own portal. I'm not sure. Maybe this portal has been designed in ServiceNow. I have no guarantee on that part, but I can assume that example. Okay, so that is the thing here. Now I come to the major area. Okay, either you follow these options, or either you follow these options, or either you follow these options. Okay, to support all these things in the middle, we have this. ServiceNow divided its product in the 4th section. See, now I'm changing my words. Earlier, till this point, is what the capabilities. I can still say it is a capability, but now these are the products. You buy, you pay, you buy. Pay and park, the same thing here. Pay and use. That's all. Nothing new is there. आप पैसा दो, license ले लो, use कर लो, कोई problem नहीं है.
कुछ चीजें मैं आपको आउट ऑफ द बॉक्स दूंगा। जब आप सर्विस नाउ का इंस्टेंस, जब मैं आपको मंडे या जब ये नेक्स्ट क्लास होगा हमारा, मैं आपको बोलूंगा अच्छा भाई आज अपना पर्सनल इंस्टेंस आप लोग ले लो। जब आप लोगे तो आपको पता चलेगा कि मुझे क्या क्या मिल रहा है बिना मांगे, और उसके अलावा अगर मुझे कुछ लेना है तो वो कैसे ले सकता हूं मैं। सो ऑन दिस सेक्शन दे हैव अ 3 लेवल ऑफ वर्कफ्लोज: IT workflow, employee workflow, customer workflow. As the name indicate, IT means specifically for the IT people, IT population I can say, or for the IT projects I can say. Employee means it is not for the IT, it is my company employee I want to be take care. Like in your respective industries or the respective companies, you have a portal to fill your timesheets, you have a portal to raise the leave, you have a portal to go for the policies. All these things ServiceNow say I can give you here, and that come in the employee. And second last is basically customer workflow. You purchase a refrigerator from the mall. The mall person or the owner says, or the salesperson say, sir, call on this number. One executive will come from this AC company and they will give you the demo. Now it is neither IT, neither an employee. It is all about the customer, because you are the customer for that particular salesperson. So to deal with these areas, we have a customer workflow in the picture. And these are the points that companies are preferring to go for the service now. In a single place, you're getting a lot of things. And finally is the creator workflow. Atul, I'm not happy with the ServiceNow modules. I want to create my own application. You can go and create it here. For that, we have the app engine, mobile studio are there. These options are there. You can go, you can use, that's all. Or you can do the integration as well. Integration hubs are there like this. So inbuilt API is there. You can just put your endpoints and do the integration. That's all. Your work will be done after that. Okay. Now a little bit on this areas to be discussed. A little bit, not in the much or the depth part, because few things we are going to be covered in depth in our sections as well. Like CSM is one of the area which I like, and I spend complete 1 hour or 2 hours on that to give you the understanding on that part. But before that, in the IT they have 7 sections. ITSM. Everybody know incident change problem requests are the part of the ITSM module. ITOM, a hotcake in the market. Why? Because company says that I am able to manage incidents, I am able to manage customer requests, but I am not able to manage the customer infrastructure. What I should do? ServiceNow build a product called the ITOM. This says, boss, don't worry, you use my modules of this ITOM and your work can be done. In this at point of time in the market, if you see in the ITOM, discovery is on the very on the top side. Discovery means just a 1 or 2 liner basically. Suppose now we are the 4 people, okay, and we started a company. Okay, fine, that's fine. We started a company, 4 people, 4 laptop. I know that Ronald laptop number is 1, Ankit का 2 है, सूर्या का 3 है, कुणाल का 4 है, अतुल का 5 है. That's fine. Okay, हम एक ही ऑफिस में बैठते हैं, भाई पैच आया, पैच इंस्टॉल कर लो. ओके, ठीक है. कल 10 लोग हो गए तो भी इजी है मैनेज करना, मैं एक्सेल शीट में मैनेज कर सकता हूँ. मेरे पास अब 2 लाख एम्प्लॉइज है मेरी कंपनी, और वो सारे के सारे एम्प्लॉइज ऑल अक्रॉस वर्ल्ड काम कर रहे हैं, अलग अलग मेरे ऑफिस है, वहां पर काम कर रहे हैं. अब मुझे ये नहीं पता एक रोनाल्ड करके एक बंदा है जो यूएस में बैठा है, उसके लैपटॉप पर कौन सा वर्जन है ओएस का, उसके यहाँ पर रैम कौन सा इंस्टॉल है, कितना रैम इंस्टॉल है, उसके यहाँ का डीएनएस क्या है, उसके यहाँ का आईपी एड्रेस क्या है, ये इंफॉर्मेशन मेरे पास नहीं है. ऑप्शन, मैं उसको कॉल करूं, पिंग करूं, भाई जरा ये डिटेल्स दे दे. लेकिन ऐसा कितने एम्प्लॉइज के लिए करूंगा मैं? 1 के लिए, 2 के लिए, 10, 15, 50, 100, 2 लाख के लिए मैं नहीं कर सकता. Then what ServiceNow says? It is very high level example, guys. What ServiceNow says, boss, nothing to be worried. आप मेरा ये मॉड्यूल यूज कर लो, डिस्कवरी वाला.
जैसे ही आपका कोई एम्प्लॉय आपके VPN में या आपके लैन केबल में या आपके वाईफाई में कनेक्ट होगा ना, मेरा ये मॉड्यूल चलेगा और वहां से इंफॉर्मेशन लेके आपके CMDB में अपडेट कर देगा। आपको फोन करने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। ये है डिस्कवरी का मॉड्यूल स्पेसिफिक। अभी के लिए इतना ही डिस्कस करते हैं क्योंकि ये इन डेप्थ बहुत बड़ा है और ऑलमोस्ट मैं अपनी ट्रेनिंग्स में सिर्फ इतना ही करता हूं। इसको थोड़ा सा और डिस्कस करेंगे लेटर ऑन, जब हमारा ऑलमोस्ट क्लोजिंग ऑफ द कोर्स होगा, वहां पर हम थोड़ा सा और डिस्कस करेंगे। किसी का कोई पॉइंट, कोई क्वेश्चन यहाँ तक तो पूछ सकता है आराम से। कोई डाउट किसी को कि नहीं है तो कुछ क्लियर नहीं हो रहा है या और कुछ जानना है इसके बारे में? वन थिंग आफ्टर द रोम रिलीज, ये डायग्राम जो पूरा आप दिखा रहे हो लेवलिंग, इसमें कुछ और फील्ड या कुछ और पैरामीटर्स ऐड हुए हैं क्या? हो सकता है, मुझे मैंने इसलिए बोला कि स्टूडेंट को लगा कि ये हो सकता है थोड़ा पुराना है, ये रोम से पहले का है, रोम या क्यूबिक के टाइम का है, ये उससे पहले का शायद ये, तो हो सकता है थोड़े चेंजेस आए हों। You have to get through that particular diagram for the room release. अगर उसके बाद कुछ आया होगा तो you can include in this one, yeah? हाँ, मैं भी, क्योंकि उसके बाद अगर आएगा तो ये कंपनी से ही रिलीज होती है सारी चीजें। और होता क्या हमारे इंडस्ट्री में, जैसे कुछ नया रिलीज होता है ना, लोग लिंक्डइन पे या ग्रुप्स में पोस्ट करना शुरू कर देते हैं, देन यू कैन चेक। लेकिन अभी के लिए दीज आर द एनफ फॉर अस, अंडरस्टैंडिंग के लिए बहुत है। मैं आपको बताता हूँ, ServiceNow अप्रोक्सीमेटली 300 प्लस ऐसे मॉड्यूल्स देता है। कैन यू इमेजिन नाउ, 300 प्लस। लेट मी ट्राई हियर इफ आई कैन गेट दैट लिंक। 300 applications, you mean? Yes. Or suite? Can you imagine? I was doing a video recording for my room release. Then I find out this thing. एक मुझे लिंक मिला ServiceNow के प्रोडक्ट्स का, जिसमें मैंने देखा कि 300 से ऊपर, मतलब वो 300 इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैंने ओवरऑल बस हाई लेवल काउंट किया भाई, एक लाइन में 20 प्रोडक्ट्स हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 15 20 ऐसे उसमें लाइंस थी। सो दीज मेनी प्रोडक्ट्स आर देयर। ये तो कुछ भी नहीं है। अगर वो लिंक मुझे मिलता है, मैं दिखाता हूँ आपको, अगर वो आपको देखोगे तो आप बोलोगे अतुल हमें तो कुछ, अतुल हमें क्या, अतुल को खुद नहीं पता है कि उसमें और कितनी चीजें हैं। अभी आपको तक तो मैं जा ही नहीं रहा। मैं तो अपने आप को कहता हूँ, जब मैंने उसको देखा आई वाज सरप्राइज कि कितना कुछ है ServiceNow के अंदर। द ओनली थिंग इज दैट हम एक्सप्लोर नहीं कर रहे या मार्केट में वो चीजें यूज नहीं हो रही ज्यादा। ये चीजें हो सकती हैं। मैं आपको एक दिखाता हूँ यहाँ पर, ये देखो, यहाँ पर एक मॉड्यूल है डेटा सर्टिफिकेट का, ये वाला, ठीक है। डेटा सर्टिफिकेट मैंने रिसेंटली अपने किसी एक कस्टमर के लिए चेक करके देखा था, जबकि ये स्क्रीनशॉट मेरे पास पिछले 6 से 8 महीने पुराना पड़ा है। तभी मेरा ध्यान नहीं गया भाई क्या है, क्या ये डेटा सर्टिफिकेशन। तो ऐसी चीजें हैं जो हमें पता भी नहीं है ServiceNow में, और ServiceNow में चल रही है बहुत बुरी तरह से। ये है कि उनका मार्केट डिमांड इतना नहीं है अभी, ये हो सकता है, बाकी अदरवाइज इट्स फुल। लेट मी सी, एक लिंक था पूरा का पूरा, नहीं ये नहीं है। देखो जैसे है ना, एम्प्लॉय के लिए ये है हाँ ये होगा शायद A to Z। हाँ ये देखो, हाँ देखो ये है। नाउ कैन यू इमेजिन द ServiceNow प्रोडक्ट्स, 1 2 3 4, जस्ट स्क्रॉल एंड सी द काउंट। इसमें से बहुत है जो हमने सुने भी नहीं होंगे कभी, हमें पता भी नहीं होंगे कि ऐसा कुछ भी होता है। नाउ यू कैन सी। These are all products developed by ServiceNow, or are they Yes. like products? Okay. No. These are developed in ServiceNow. Okay. No, by ServiceNow as well? Yes, by ServiceNow only. Okay. By ServiceNow only. Maybe in the background they have some collaboration with the other company which they acquired. But as of now, ServiceNow products. The brand is with the ServiceNow only. If you want to see the industry specific, see healthcare, education, energy, financials, government, retail, manufacturing, logistics. So you can see that in which area ServiceNow is moving at point of time. Okay. Okay. Till my knowledge, I know only financials, I know healthcare, and I know only
telecom. Now you can see it's manufacturing as well, retail as well, logistic as well, education as well. These are, so this is a good link. If you want to go, you can check it. Use cases, different use cases are there. Right, it's a good link. Yes. Okay. Now I come to this point. The third one basically called the ITAM, IT Asset Management. Now जो लैपटॉप मेरे एम्प्लॉइज यूज कर रहे हैं वो एसेट है मेरे लिए, उसको मैं इंसिडेंट के साथ ट्रैक नहीं कर सकता, तो उसको मैं क्या करूं? उसके लिए मेरे पास ServiceNow ने एक अलग मॉड्यूल दिया कॉल्ड द ITAM. इसके लोग आज के टाइम में मार्केट में अवेलेबल नहीं है, डिमांड बहुत ज्यादा है लेकिन लोग नहीं है. एक्सपीरियंस से मतलब ये चीज, एक्सपीरियंस में जब आप मार्केट में रहते हैं आपको चीजें दिखती हैं, लोग नहीं है लेकिन काम बहुत ज्यादा है इसका. इसमें आप अपना एसेट मैनेजमेंट कर सकते हैं, आप अपना सॉफ्टवेयर मैनेजमेंट दोनों काम कर सकते हैं. इसमें जितने भी लाइसेंसेस आप परचेज कर रहे हैं उनका बिलिंग, उनका लाइफ साइकिल, सब चीजें आप यहाँ पर ट्रैक कर सकते हैं. ये सब्सक्रिप्शन बेस्ड है, ये आपको अपने पीडीआई पे नहीं मिलेगा. इसका पैसा दोगे तो ही आप ये यूज कर पाओगे. ऐसा है इसका सिस्टम. मैंने ट्राई करके देखा थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग के लिए, क्योंकि एक पिछले बैच में किसी का रिक्वायरमेंट था कि मुझे ITAM थोड़ा सा आप बताना. देन आई ट्राई माय हैंड्स बट नहीं हुआ. ITAM इंस्टॉल नहीं होगा, सॉफ्टवेयर SM हो जाएगा, क्योंकि ITAM ServiceNow ओनली एंड ओनली प्लगइन जो उसका एक्टिवेट करता है वो आपका ऑफिशियल इंस्टेंस पे करता है, आप पीडीआई पे नहीं कर सकते इसका. नाउ द टर्म कम फॉर द ITPM. ये तो सारा काम हो गया ऑपरेशंस के लिए भाई, चलो ठीक है, हो गया ऑपरेशंस काम हो गया. अब मैं मैनेजर, आप मैनेजर हैं, आप लोग का क्या, हमारा लोगों को क्या काम रहता है कि भाई प्रोजेक्ट किक ऑफ हो रहा है, बजट कितना होगा, रिसोर्सिंग कितना होगा, कितना रिलीज होगा, कब रिलीज होगा, टाइम कार्ड्स कैसे होंगे, वो सब चीजें आपको ट्रैक करनी है. या तो आप XYZ टूल में यूज करोगे, अगर आपको ServiceNow में करना है तो ServiceNow का एक अलग से प्रोडक्ट आता है ITBM. Nowadays, if you talk to me from the colleague perspective, इसका मार्केट में एग्जिस्टेंस बिल्कुल खत्म हो गया. कोई नहीं पूछता इसको आजकल के टाइम में. ये चीजें मार्केट में चल रही हैं, इनके लोग नहीं है मार्केट. ITBM के लोग नहीं मिलते हैं एक्चुअली में, क्योंकि ये प्रोडक्ट बहुत वाइड होते जा रहे हैं. इसमें आप देखो, आपका इनोवेशन मैनेजमेंट है, इन्वेस्टमेंट फंडिंग है, डिमांड मैनेजमेंट है. इसको हम थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस करेंगे अपने लास्ट के डेज में. ये एजेंडा में है हमारे, हम तब डिस्कस करेंगे. ठीक है. नाउ DevOps. DevOps मेथोडोलॉजी ServiceNow ने इंप्लीमेंट किया अपने यहाँ CI/CD का जो कंसेप्ट है उसके लिए. ठीक है, लेकिन ये ज्यादा चल नहीं रहा अभी मार्केट. बहुत कम है कंपनी जो ServiceNow में DevOps को यूज कर रही है, इसलिए इसका ज्यादा डिमांड नहीं है. सिक्योरिटी ऑपरेशन, रैंसम, वर्नेबिलिटी, रिस्पॉन्स, सिक्योरिटी. कंपनी चाहते हैं भाई अगर जैसे कुछ रैंसम का अटैक हो, मुझे फटाफट टिकट किट हो जाए, मेरे ऑपरेशंस लोगों के पास चला जाए सिक्योरिटी के पास. इन सब को टैकल करने के लिए, इन सब को टैकल तो नहीं कहूंगा, ट्रैक और हैंडल करने के लिए क्या मैकेनिज्म होना चाहिए, ये सिक्योरिटी ऑपरेशंस में आता है. एंड एट लास्ट इन द IT इट्स कॉल्ड द IRM. आपने सुना होगा एक टर्म था पहले, इट्स कॉल्ड द GRC, गवर्नेंस रिस्क एंड कंप्लायंस. नाउ दैट हैज बीन रिप्लेस्ड विद द टर्म कॉल्ड द इंटीग्रेटेड रिस्क मैनेजमेंट. इसको हम थोड़ा सा इसको डिस्कस करेंगे अपने एंड क्लासेस में. अगेन ये भी एजेंडा, थोड़ा सा एजेंडा में रहेगा ये भी डिस्कस करने के लिए. इसमें बेसिकली क्या है, जैसे आप लोग जो ITIL एक्सपर्ट्स हैं, कोविड एक्सपर्ट्स हैं, प्रैक्टिशनर्स हैं, Prince 2 प्रैक्टिशनर्स हैं, ISO सर्टिफाइड है, ये उन लोगों का एरिया है. यहाँ पर हर कंपनी चाहते हैं कि मेरी कंपनी या मेरा कस्टमर का जो ये है क्या कहते हैं सर्टिफिकेशन है वो अच्छा रहे. लेकिन आपके लूप होल्स जो हैं उसको ट्रैक करने के लिए हमारे पास IRM का एक कंसेप्ट आता है, GRC करके कंसेप्ट आता है, जिसको हम यूज करते हैं और अपनी पॉलिसीज को ServiceNow में डालते हैं और उसके बेसिस पे हम अपने कंट्रोल लगाते हैं कि अगर कुछ फेल हो गया तो इस बंदे को ये वाला पेनल्टी या ये वाला एक्शन लेना पड़ेगा इसके. ये मेरा IT वर्कफ्लोज के अंदर आता है. एनी डाउट टिल दिस पॉइंट? फिर मैं यहाँ से आगे चलता हूँ.
No One doubt. thing, integrated risk management. Should we be the correct people, or one can start from really scratch and then learn IRM as per our profile? That's gonna be so Okay, BA. so in BA this के case, लिए हर एक मॉड्यूल्स या हर एक बॉक्स की डीप नॉलेज होना जरूरी है, या हाउ एफिशिएंट? डीप नहीं कहूंगा, बट 70% नॉलेज होना जरूरी है। एग्जाम्पल, मान लो आप एक बीए हैं एंड यू से अतुल, कैन यू बाय आयरन फ्रॉम मी? आई सेड ओके, आई नीड समथिंग ऑन द सिक्योरिटी पार्ट, टेल मी। You send a BA to me. Now he also don't know that how the architecture has been defined in the background. How I will able to share this requirement with him. So आपको इतना नॉलेज होना चाहिए कि आप कस्टमर से जाके बात कर सकें और उसको समझा सके कि ये मॉड्यूल कैसे काम करता है। I start learning on this part but did not get much time actually. इसलिए जितना मुझे पता है वो मैं आपको जब लेटर हम इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे तब मैं आपको बताऊंगा। Oh, same question I have, Atul, as well. Like, means, yeah, like if you say the change management, so what kind of requirement much needed? Like, is it okay we aware about that how change management process happens? Like, what kind of steps included there, and what we need to actually process it? So, is it that is okay there? Okay, let me add a little bit my experience as well. And एक मिनट हो गया जरा, practice चल रहा है एयरफोर्स का। Actually, Pune airport is going to be closed from tomorrow for the runway resurfacing they are doing. So Yeah. हाँ, प्रैक्टिस वगैरह चल रहा है क्योंकि इस टाइम पे ऑलमोस्ट रहता है इनका। ठीक है, अब बात आती है कि द क्वेश्चन इज दैट अतुल, सपोज आई वांट टू इम्प्लीमेंट अ चेंज मैनेजमेंट, हाउ मच नॉलेज आई शुड हैव? That is a prime question, because the thing is that if I said you want to become a BA, you can go and talk to customer on the high level process side. बस सर्विस नाउ में चेंज है, असेसमेंट होता है, ऑथराइजेशन होता है, शेड्यूल होता है, इंप्लीमेंट होता है, ये सब चीज होते हैं, आपने उसको बता दिया। ठीक है, नाउ द क्वेश्चन कम, how you will add value addition on the top of that so that customer will be happily supported to go for the change management. In that case, you should know the little bit tricks and tips on the side part. Like you can add n number of CIs in the single change. You can track an incident in the change form where this incident has been raised due to some change, or you can track any incident number which are going to be fixed via change as well. So from my perspective, if you are going to be talk to the customer on the change part, at least you should be very much aware about the change form on the priority, because if you know the change form, you can deal with the customer very easily. See, customer को भी नहीं पता कि बैकग्राउंड में कैसे काम होता है, और मुझे उसको बताना भी नहीं है। उसको क्या मतलब कि कौन सा वर्कफ्लो है, कैसे होता है, उसको बता भाई, ये बता तेरे को कब अप्रूवल चाहिए, कब अप्रूवल नहीं चाहिए, तो मुझे इतना बता दे, मैं तेरा काम करवा दूंगा। हाँ, इसके अलावा तुझे क्या चाहिए मैं तुझे बताता हूँ कि तुझे फॉर्म पे क्या क्या मिल सकता है। आपको एडिशनल सीआई ट्रैक करना है, आपको टास्क क्रिएट करना है ना, आपके 5 टीमें एक चेंज पे काम करें, लो आप टास्क मैनेजमेंट यूज कर लो साथ। ये वैल्यू एडिशंस है सर्विस नाउ जो आप कस्टमर को बता सकते हो। मैं एज ए बीए जब जाता हूँ, मैं यही चीजें हैंडल करता हूँ। अगर थोड़ा सा टेक्निकल डिस्कशन होता है, अच्छा तो बताओ वर्कफ्लो कैसे ट्रिगर होंगे, फिर मैं उसको टेक्निकल में लेके जाता हूँ। अदरवाइज there's a no need to be for you to talk to the customer on the technical front. और सबसे बड़ा प्रॉब्लम यही होता है बीए का। अगर एक बीए को बहुत नॉलेज है, वो क्या करता है, एंड दैट इज it is my experience as well. In one of my customer, I have a good knowledge. In ITSM, I have with good knowledge. He start talking to me on the change part, and I change the conversation from the functional technical part, and that guy accelerated on me. That you send your BA Atul is more on the technical talk, not on the functional part. Then my manager says, "What you boss? You are BA. You're not a technical architect. आपको टेक्निकल करना, आप जब डेवलपमेंट के पास आओगे तब टेक्निकल डिस्कशन करो, बट वहां डिस्कशन मत करो टेक्निकल के साथ।" तो ये चीजें आपको पता होनी चाहिए। अब जैसे ये है आईआरएम में,
जी जो आईआरएम में पॉलिसीज हैं, कंप्लायंस है, रिस्क है, कंट्रोल है, वो कैसे बनेंगे, उनका मैपिंग कैसे होना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट आपको समझने के लिए। अब इसमें अगर आप देखो चेंज, इंसिडेंट, प्रॉब्लम, आपको पता होना चाहिए तीनों का मैपिंग कैसे होगा। फॉर्म लेवल पे, प्रोसेस लेवल पे यू शुड नो दिस थिंग्स, ओनली देन यू कैन एक्सप्लेन टू द कस्टमर ऑन दैट पार्ट। दैट इज वेरी मच इंपॉर्टेंट फॉर यू। So basically, the concentration on the form side is most important. Correct. How फॉर्म, that, how the फॉर्म change is working प्लस, and the importance and all. correct, form plus process. I'm saying process again because process is the one of the thing which support your tool. टूल कभी प्रोसेस को सपोर्ट नहीं करते हैं, प्रोसेस हमेशा टूल को सपोर्ट करते हैं। अगर आपका प्रोसेस है, प्रोसेस बनता है, उसके बेस पर आप टूल डिजाइन करते हैं। चाय बनाने का प्रोसेस है, उसके बाद आपको बदलता है भाई चाय बनाने के लिए मुझे एक फ्राई पैन चाहिए, मिल्क चाहिए, गैस चाहिए, लाइटर चाहिए, सब चीजें चाहिए, लेकिन पहले आपने उसका प्रोसेस सेटअप किया, Exactly. फिर आपने उसका टूल बनाया। अब टूल क्या होगा, टी बैग ले आओ, गर्म पानी डालो, चाय बन जाएगी, ये टूल यूज है और क्या है। करेक्ट, It's a change management tool kind of. करेक्ट। so always being a consultant, आपके प्रोसेस फंडामेंटल शुड बी वेरी क्लियर and don't hesitate to tell the customer that boss you are wrong on the principles now. It is in my experience part, there's a discussion going on with the very my product owner was there, scrum master there, very major stakeholders was there. They're discussing something on the change part. They says that whenever any change task get closed, I should reopen it. Okay, my PO says it's a valid requirement because he's from the business, so he said it's a valid requirement. I said, boss, no, it is not a valid requirement. I justify them on the process side. If you reopen a task again and again, how you will be measure the productivity, number one part. How you will be able to identify that why this task is reopening again and again. Your reporting will become difficult every time. And then they agree on me and they say, yes, let's go, that no task will be reopened once it has been marked closed, either by mistake, either by intentionally. So you should be clear on that fundamentals very true. And believe me, if your customer says this thing, that why you are be saying like this, you can tell them very upfront, boss, you hire me because you know that I am expert in this area, then listen me first and then take a decision on that part. Otherwise, why anyone hire you? Because you are expert in that area, correct? No, actually, I asked just because I asked the questions like means definitely it's a depth part. Is that way we have from the incident we can go for the change and problem, and directly from there we can create or not kind of. So when Yeah. we start ServiceNow usage, I always say one word: more you explore the tool, more you will be able to find out the things. That is very true here. हम अपने नए फोन को जितना एक्सप्लोर करते हैं, हमें चीजें समझ में आती है, अच्छा फोन में ये भी है, अच्छा फोन में ये भी है, अच्छा फोन में वो भी है. Same goes for the ServiceNow as well. Okay, now let's go to the another section of the employee workflows. Employee workflow basically, अब मेरी कंपनी, हम 5 लोगों की कंपनी है, हम 5 लोग हैं, मिल बांट के अपना सैलरी स्लिप बन जाती है, कर लेते हैं भाई, चलो कोई नहीं, हो गया. 5 लोगों को डाटा एक्सेल शीट में मेंटेन कर लेते हैं. कल मेरे पास 50 लोग हो गए, चलो फिर भी मैंने एक्सेल शीट में काम कर लिया. मेरी कंपनी में 10,000 लोग हैं. 10,000 के लिए मुझे डॉक्यूमेंटेशन भी चाहिए. अपना डिग्री लेके आओ, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट लेके आओ, ये लेकर आओ, वो लेकर आओ. उन सबको मैं कैसे ट्रैक करूं? सर्विसनाउ ने बोला, व्हाई आर बी वरी, यूज माय HRSD मॉड्यूल हियर. ये देखो, इसमें 3 सेक्शन है. HRSD, सेफ एंड वर्क प्लेस. इन द HRSD they say starting from your recruitment process till the your employee onboarding, आप सबका सब मेरे इस मॉड्यूल में ट्रैक कर सकते हैं. I will give you the separate portal as well. Maybe in your respective company, if you want to raise the issue for the IT, you have a separate link. If you want to talk to the HR, there's a separate link available. So these things come in this particular area called the HRSD part specifically. In the employee, we have a safe workplace. Now you will be surprised to see that in the 2 years of COVID,
ServiceNow build up a complete product to track these things. See, workplace PPE inventory management. मेरी कंपनी में 5000 PPE किट आई, किसको मैंने कब बांटी, सबका ट्रैक आप यहाँ रख सकते हैं. जैसे अभी if you remember that if you want to go to office during the lockdown period, you need to fill a survey. Why you want to come to the office? Have you done the vaccination? How much time you need in the office? All these things. So you can track or you can do things in the ServiceNow as well. Health screening part. Travel. You want to travel from one place to the other place. You can track the information in the ServiceNow itself. Okay. So these are the products ServiceNow is building up. And the at last workplace service delivery. Basically, यहाँ पर क्या है? I in my office I have 100 meeting rooms. I want to book a meeting room. You can do the workspace reservation. I want to book a seat as well. In one of my organization, what they have in my team, we have a very clear rule. Every day, at least 2% will do the work from home. A roster has been prepared for the same, and we have to be mandatory. We have to do the work from home. If I want to come to office, the seat will not available on that floor. You go to the main gate. There's a big screen is there. You can see that which seat is available. Go and reserve it, and then sit on that particular seat. Because your seat because the day you are giving work from home, your seat is already allocated to someone else. So these things you can track on the workspace reservation part. This is completely for the employee. Nothing for the IT here. It is completely for the employee take care part. Okay. Any question till this point? Surya, Ronald, Kunal, Ankit. No, Atul. No. Nothing. No, Atul. Now coming to the second last, customer workflow. We'll discuss a very short on that part because I want to give you a complete discussion in the later on. Because I have very good, not so very good, but yes, I have a little depth knowledge which we'll discuss in the respective session only. इसमें basically क्या है, दो fundamentals है हमारे पास, B2B and B2C, business to business, business to customer. आप जिस company में, you are employee of one company and you are getting the insurance service from other company, that is called the B2B. You want to buy an insurance policy for the same company, you can buy at your home as well without mentioning that you're working in that company. So in the simple words, the fundamental says that if you are getting any kind of a service from your company by the another company, is the term called the B2B, business to business. Echo Journal, India Insurance, what these are? You are suppose I'm working in the company X. I am insured from the company XYZ. Both are the companies, but I'm getting my services from the XYZ company as an insurance part. If I have any issue, I call to that XYZ insurance company and say, boss, I'm calling from Y company. Yes, sir, you are our customer. Let us know your issue now. So that's come in the customer service management. इसको depth में I'll definitely discuss in the depth और बहुत interesting है depth में करने के लिए. Second part come in the field service management. आपका you buy one fridge. After 1 month it is not working. You call to the company. Company says, sir, okay, my executive will come and check the fridge. They give you one number. You take that number. That number has been given to your location person. He create a work order, assign that work order to the field executive. He will call to the field executive, boss, Ronald के घर जाओ, ये address है, उनका fridge खराब हो गया. That person will come to you, check your fridge, give a feedback to the lead. That lead will give the feedback to the actual agent. Now the thing is that the person who is working on the ground, उसको computer access नहीं है. उसको नहीं पता सर्विस नाउ क्या है, फलाना क्या, ढिमकाना क्या. उसको पता है कि मेरे पास एक ऑर्डर नंबर आएगा, वर्क ऑर्डर आएगा और मुझे उस वर्क ऑर्डर पे काम करना है. और वो उस वर्क ऑर्डर पे डाल के भेजता है, मैं इनके घर गया, फ्रिज बहुत पुराना है, वारंटी से बाहर है, इसका ये गैस खराब हो गया, इसका डिस्पेंसर खराब हो गया, इसका फलाना ढिमकाना सब खराब हो गया. He will get a
शेयर फीडबैक। तो उस पर्सन को रिकॉर्ड करना कि वो कहाँ गया, किस किस के घर गया, दैट इज कॉल्ड द फील्ड सर्विस पार्ट, field service management. So now I'm sure your fundamental will be clear that the person or the executive who is coming to your doorstep from a company is the field service management part. उसको कोई मतलब नहीं है कि उसको टिकट किसने बना के दिया, नथिंग। उसको मतलब है कि मुझे मेरी लोकेशन से एक आईडी मिला है जिसका नाम है रोनाल्ड, उसके घर जाके उसका फेस देख के आना, दैट्स ऑल। और ये जो लोग होते हैं ये ऑफिस में कभी नहीं होते, और इनको सिर्फ मोबाइल फोन दिया जाता है कि आपका सारा काम, आपको जितना भी डिटेल्स आपके मोबाइल पे मिल जाएगा, यू गो एंड वर्क इन द फील्ड एरिया। सो उसको भी ट्रैक करने के लिए सर्विस नाउ ने एक टूल दिया है, दैट इज कॉल्ड द फील्ड सर्विस मैनेजमेंट। एनी डाउट टिल दिस पॉइंट? एनीवन? एनी डाउट? एनी क्वेश्चन? Sorry, Nothing. omni-channel. Go ahead, one by one, go ahead. Yeah, omni-channel. Atul? Omnichannel means that by which ways you can interact to the customer, by email, chat, or virtual agent kind of things. So in the we have 5 omni channels available. Okay, so that is the thing. Now if you see that, if I'm not sure that why people are using this thing, but nowadays people are complaining on the LinkedIn as well. I purchased this phone, it is not working, I put an order, Amazon please look into this matter. This is an omni channel. People are complaining on the Twitter, right? So these are the omni channels here. So that is the beauty of ServiceNow, that they are including the social channels for the customer part, and that is the reason it is in the customer workflow, not in the IT or employee. क्योंकि आपको अपना customer खुश करना है. You want to make your customer should be happy. Only then your business will be grow. So ये वो चीजें आते हैं यहाँ पर. Yes, Kunal, you have another question, right? Or Surya, you were asking. No, Atul, I am clear. No, I don't have questions. Now I come to the last point, creator workflow. इसमें दो चीजें, मेजरली 2 चीजें, ऐप इंजन एंड इंटीग्रेशन हब. We have something to be discussed on the app engine as well. हम अपना एक एप्लीकेशन भी बनाएंगे. I'll give you that how this can be taken care. We cannot publish it, but I will tell you that how this can be worked upon. When I say the app engine means, Atul, ServiceNow is good, but my company is in the, or maybe going in the training domain now. और ट्रेनिंग डोमेन का कोई मॉड्यूल नहीं है यहाँ पे. Can you build a training module for me in ServiceNow? बन जाएगा बॉस. What that called? That is called the custom application. और उस कस्टम के लिए ServiceNow ने पूरा का पूरा इंटरफेस ही अलग दिया है. That is called the app engine, क्योंकि वो ऐप है आपके लिए, एक नया कस्टम ऐप बनेगा. ठीक है, तो उसके लिए ServiceNow ने पूरा का पूरा एक अलग स्पेस दिया है. आप वहां जाओ, टेबल्स, वर्कफ्लो जैसा आपको बनाना है आप बनाओ और वहां पर काम कर सकते. That is called the work. That is called the creator. Means if you want to create something, you want to create any new workflow, you want to create any new app, you can go and use it. Creator workflow. और इसके साथ ServiceNow ने दिया मुझे इंटीग्रेशन हब. I want to integrate my ServiceNow with Teams, with Slack, with WhatsApp. I'm not sure that people are doing a lot of integrations. ServiceNow to ServiceNow, ServiceNow to BMC, Jira, Servidesk, or what I can say. More than that, SAP, any tool you want. There's a gap in the voice. I can't hear you. Sorry, I got one call on the phone. Sorry. Okay, No. so you can do that thing in the integration hub. So these are the overall capabilities of ServiceNow which you can tell to your customer, and you can start working on the implementation part. Okay, maybe I can just check for a minute here, ServiceNow capabilities. Any doubt, any question till this point?
Yeah, one question. In terms of integration, in terms of whatever you said, it can integrate with any form. From a functional role perspective, what should a functional person be knowing? Okay. So for the integration perspective, a functional person should know that what are the endpoints, what is the authentication, that is on the primary part. Second part is important here, that what what table mapping you are doing on the two different tools. क्योंकि देखो in ServiceNow everything work in the table format only. Okay. So being a just like I'm also working in the integration project for my current employee this project basically. So we are doing ServiceNow integration with some other tool. As a consultant, my work is to drive the call on the first. I understand both processes, that how the process working in his tool. I give them a demo of the my tool as well, ServiceNow. When the process mapping has been done, then I go for the table level mapping. Which table we need to be used for your tool and which table I will be using in my service now. After that, I go for the field level mapping. कि भाई यहाँ का नंबर वहां के नंबर से मैप होगा, स्टेट बाय वहां के असाइन टू से मैप होगा, यहाँ का शॉर्ट डिस्क्रिप्शन वहां के डिस्क्रिप्शन से मैप होगा. After that, you need to be go for the field level values. Let's take example. ये मैं आपको एग्जांपल देता हूँ. अब आप सर्विस नाउ में अगर बात करते हैं, okay, in ServiceNow, in the incident management, I have a new, I have a in progress, I have a resolved, I have a closed, I have a cancelled, I have 5 states or on hold. Okay. In remedy, I have a new, I have a assigned, I have a in progress, I don't have a awaiting, I have a awaiting information, I have a close, I have a cancelled. Now अतुल 5 चीज तो मैच हो गई. अब रेमेडी में असाइंड अलग है, सर्विस नाउ में नहीं है. ये आपका काम है फंक्शनल कंसल्टेंट का, कि इस वैल्यू को मैं किस स्टेट से मैप करूं. आप ऐसा नहीं बोल सकते अपने ऑपरेशन टीम को भाई असाइन मत यूज करो. राइट, गॉट इट. वो तो टूल है, वो तो यूज करेंगे ही करेंगे. कंसल्टेंट आपका काम कि अगर कोई टिकट मेरा असाइन टू से रेमेडी से में आ रहा है तो सर्विस स्टेट में जाए. गॉट इट, क्लियर. ये पूरा आपको हर लेवल पे करना है, कैटेगरी से कैटेगरी, जहां पर भी आपके ड्रॉप डाउन है, जहां पर भी आपके रेफरेंसेस हैं, वहां पर इस चीजें आपको मैप करनी पड़ती है. यही कंसल्टेंट का काम, फंक्शनल कंसल्टेंट का काम होता है मेनली. करेक्ट. कौन सा मैप, ये तो सिर्फ मैं आपको इंसिडेंट का टेप दे रहा हूँ. हमने सीएमडीबी मैपिंग किया था, बीएमसी से सर्विस नाउ सीएमडीबी मैप किया था पूरा का पूरा. सीएमडीबी की एक टेबल में 100 से ऊपर फील्ड होते हैं. नाउ कैन यू इमेजिन कि वो मैपिंग कितना हार्ड होता है. इसलिए इन चीजों में टाइम लगता है. टेक्निकली आपको कुछ नहीं करना है. What developer want from you was give me a sheet of the mapping so that I can create my APIs. कहां पर आपको डेटा मसाजिंग करनी है. अब देखो रेमेडी से आपको असाइन टू मिला, सर्विस नाउ में असाइन टू नहीं है, तो आपका सर्विस नाउ में एक स्टेजिंग टेबल होगा जहां पर आप इसको डेटा मसाज करोगे, असाइन टू को कन्वर्ट करोगे इन प्रोग्रेस में, ताकि आप सर्विस नाउ में उसको अपडेट कर पाओ. राइट. ये डाटा मैसेजिंग आपको बताना पड़ता है डेवलपर को, भाई ये डाटा मैसेज करके आपको यहाँ से शो करना पड़ेगा. ठीक है जी. क्योंकि कैटेगरी सब कैटेगरीज आप स्टिल ऐड कर सकते हो, लेकिन स्टेट्स आप ऐड नहीं कर सकते क्योंकि उसका पूरा वर्कफ्लो खराब हो जाता है अदरवाइज. ठीक है. सो ये एज ए कंसल्टेंट आपको इंटीग्रेशन के लिए पता होना चाहिए. और ये ऐसे रूल्स हैं जो आप कोई भी इंटीग्रेशन करो सब जगह चलेंगे आपकी, सब जगह. ठीक है. Any other doubt, Ronald, on this part? Surya, Ankit, Kunal. No, Okay. So any other doubt so that or I can stop the recording now? No, I don't have. Okay. Let me.